Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa afadha alaina min barakatihi wa amaddana bimadadihi birahmatika ya arhamar rahimin wa bijahil anbiya'i wal mursalin wal awliya wal arifin wa jami'i ibadillahi salihin wal mu'allifin asyarihin khassatan man allafa hadal kitab syarif Al-Arif billahi ta'ala wa dal alaih As-Sayyid As-Syarif Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad Al-Husaini rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Bismillahirrahmanirrahim. Ad-darajatus salisatu utawi derajat kang kaping 3. Wahiyah utawi darajatus salisah darajatun nabiyina iku derajati piro-piro nabi. Wa kummili warasatihim lan sempurnani piro-piro warisi nabiyin minas siddiqina saking piro-piro wong kang padha temen kabeh ayyasira iku yen to dadi al-ghaibu apa perkara kang ghaib, perkara kang samar, syahadatan iku ketinggal wa yu'abbaru lan den tembungaken apa anha darajat bil kasfi kelawan aran kebuka wal iyani lan terang-terangan. Kemudian tingkatan yang ketiga yaitu tingkatan para nabi dan para pewaris yang sempurna, yaitu orang-orang siddiqin. Pada derajat yang ketiga ini, derajatnya para nabi ini, mereka para nabi sesuatu yang gaib bagi mereka itu syahadah, dapat disaksikan. Maka ini dinamakan kasyaf wal iyan. Ketika para nabi, para as-siddiqin kok dapat mampu melihat yang gaib menjadi syahadah, itu namanya kasyaf dan al-iyan. Jadi dikatakan ainul yakin, hatinya terbuka. Jadi barang yang gaib itu bisa, barang yang gaib yang tidak kelihatan oleh mata itu menjadi kelihatan, yaitu dengan mata hati. Nah, tingkatan ini dinamakan tingkatan iman ainul yakin atau terbukanya mata hati. Wa baina ahli kulli darajatin lan iku ing dalem antarani ahlini saben-saben darajat, tafawutun utawi kacek fi darajatihim iku tetep ing dalem darajate ahlu kulli darajah, tafawutun utawi kacek ba'idun kang atoh. Nah, kemudian antara masing-masing derajat
Ya. Di depan itu kan disebutkan ada derajat ke-1, kedua, dan ketiga. Nah, masing-masing derajat itu memiliki selisih yang cukup jauh, ya, cukup banyak selisihnya. Ya. Jadi antara Nabi, kemudian yang kedua adalah muqarrabin, kemudian yang pertama itu adalah ashabul yamin. Masing-masing dalam 3 derajat ini jarak kedekatannya kepada Allah jauh, ya. Wa kullu fadilin utawi saben-saben wong kang mulya, wal ba'du utawi setengahe afdalu iku ana kang luwih utama. Nah, wal ba'du utawi setengahe afdalu iku ana kang luwih utama. Jadi sesama orang yang baik-baik, ya, ini ada yang lebih utama, ada yang lebih utama lagi. Nah, demikianlah derajat seseorang di hadapan Allah, ya. Jadi antar satu orang dengan yang lain itu memang kualitasnya berbeda-beda. Sama saja dengan misalnya buah, ya. Buah yang dijual di pasar, ya, itulah bertingkat-tingkat, ya. Semakin bagus kualitas buahnya, maka akan semakin mahal. Semakin bagus kualitas seseorang, maka akan semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wadzalika utawi mengkono-mengkono kang den tutur. Wadzalika utawi mengkono-mengkono kang den tutur tafawutu darajat, ya. Utawi mengkono tafawutu darajat fadlullahi iku keutamaan Allah. Fadlullahi iku keutamaan Allah yu'tihi kang paring sapa Allah hu ing fadl man ing wong yasha'u kang kersa sapa Allah. Nah, perbedaan derajat seseorang itu merupakan sebuah anugerah pemberian dari Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang dikehendaki. Kepada orang yang dikehendaki. Jadi gitu, ya. Pokok setiap ada komunitas, ya, dalam satu perkumpulan misalnya, dalam satu RT, dalam satu desa, itu masing-masing orang keutamanya lah berbeda, ya. Utamanya berbeda. Nah, keutamaan itu memang pemberian Allah yang diberikan kepada orang yang dikehendaki oleh Allah. Yang dimaksud dengan keutamaan di sini adalah kedekatan seseorang kepada Allah. Wallahu ta'ala Allah dzul fadli iku zat kang anduweni keutamaan al-azimi kang agung. Al-azimi kang agung. Jadi Allah lah yang memiliki fadl, yang memiliki keutamaan yang agung. Jadi akan Allah berikan kepada siapa, ya terserah Allah, ya, keutamaan itu akan diberikan kepada siapa. Faslun utawi iki iku fasal. Faslun utawi iki iku fasal. Nah, ini baru dimulai, ya, fasal yang pertama, di mana di depan disebutkan musannif akan menggunakan wa alaika. Nah, ini setiap mengawali wa alaika yang artinya wa alaika itu adalah anjuran untuk mukhatab, untuk orang yang yang menjadi lawan bicara sekaligus musannif sendiri, ya. Selain menyuruh kepada orang terlebih dahulu, musannif akan melakukannya lebih awal. Wa alaika lan netepono sapa sira ya akhi hitulur ingsun bi islahin niyati kelawan bagusaken niat wa ikhlasiha lan bersih utawa bersih niat wa tafaqqudiha lan nitini niat wa tafakkuri lan angen-angen
fiha ing dalem niat qabla dukhuli ing dalem sadurunge mlebu qabla dukhuli ing dalem sadurunge mlebu fil amali ing dalem amal. Pada fasal ini anjuran musannif wa alaika ya akhi bi islahin niyah, wahai saudaraku perbaikilah niat, baguskanlah niat, ikhlaskanlah di dalam berniat, wa tafakkudiha dan berhati-hati di dalam berniat, wa tafakkur renungkan, fikirkan dulu qabla dukhul fil amal, sebelum melaksanakan sebuah amal, sebelum melaksanakan sebuah amal. Di contoh misalkan mau ngaji, direnung dulu. Bahkan di dalam kitab taklim muta'alim itu disebutkan ketika seorang santri mau nyantri kepada kiai itu masih disuruh memperhatikan dulu dalam waktu yang cukup, ya, bukan hanya sehari 2 hari, itu sampai 1 bulan diperhatikan gurunya, karena akan melangkah memilih seorang guru. Nah, jadi difikir betul untuk menata niat. Jadi lagi di dalam mau melaksanakan apapun maka fikirkan terlebih dahulu, baru setelah fikir matang bertindak, beramal. Fa innaha moko sak temeni niat asasul amal iku dasari amal, wal a'mali lan piro-piro, wal a'mal utai piro-piro amal tabi'atun iku manut laha maring niat husnan apani bagusi, wa kubahan lan jemberi, wasihatan lan warasi, wa fasadan lan rusai. Mengapa harus demikian? Karena niat itu merupakan pondasi sebuah amal, pondasi dasarnya amal. Sedangkan amal, suatu perbuatan al-a'mal tabi'atun lah, itu mesti mengikuti terhadap niat. Mau melangkah itu tergantung dari niatnya, baik itu yang husnan, yang bagus, yang jelek, yang sihah, wa fasadan, dan yang rusak. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, lan teman-teman dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu angin pastine piro-piro amal, wa innamal a'malu angin pastine utawi piro-piro amal bin niyati ku kelawan niat. Jadi di dalam beramal itu sangat bergantung kepada niatnya, ya. Bergantung kepada niatnya. Innamanya adat lil hasr, sesungguhnya amal sangat bergantung dengan niat, ya. Wa innama likulli imri'in ma nawa, wa innama likulli imri'in lan angin pastini saben-saben awa-awaan, angin pastini kedue saben awa-awaan wong suwiji, angin pastini kedue saben-saben awa-awaan wong siji iku, ya, likuli iku kedue saben-saben awan siji ma utai barang nawa kang niat sopo imriin, wa innama likulli imrin nawa, pada setiap person, pada setiap seseorang itu tergantung dari niatnya. Oleh karenanya fa'alaika mukana tepono siro Allah takulah ingin to orang ngucap, Allah takul ingin to orang ngucap sapa sira qaulan kelawan ucapan, wala ta'malah lan yen to orang ngamal sapa sira amalan kelawan amal, wala ta'zimalan ora nyejo sapa sira ala amrin
ing atase suwiji perkara illa wa takuna angin sertane ono illa wa takunu angin sertane ono niyatu ka apa niat sira bidzalika kelawan mengkono qaul amal azm ya kelawan mengkono qaul amal azm at-taqarrubah iku ngarepaken peparek atau at-taqarrubah iku ngeparkaken ilallahi maring Allah wabtigha as-sawabilan amrih ganjaran alladzi rattabahu kang wis nertipaken utawa wis ngurutaken sapa Allah allati rattabahu kang wis ngurutaken sapa Allah hu ing sawab subhanahu kelawan maha suci Allah wa ta'ala lan maha luhur Allah ngurutaken alal amri ing atase perkara almanwi kang den niyati min babil minnati saking babi kanugrahan kanugrahan agungi nikmat minnah kanugrahan agungi nikmat wal fadli lan keutamaan wal fadli lan keutamaan maka karenanya fa'alaika alla taqula qawlan hendaknya Anda tidak mengatakan sesuatu wala ta'mal amalan tidak berbuat sesuatu dan tidak berniat berazam terhadap sesuatu illa wa takunu niyatuka bidzalik at-taqarrubah ya kecuali niatmu dengan itu semua dengan ucapan dengan amal dengan azam itu semata-mata untuk taqarrub untuk mendekatkan diri ilallahi kepada Allah karena manusia itu ada qaul ya kemudian ada amal kemudian ada azm ya azm punya tujuan ya qaul amal dan tujuan itu semuanya harus diniati taqarrub ilallah untuk mendekatkan diri kepada Allah satu kedua adalah ibtigha as-sawabi agar supaya memperoleh ganjaran dari Allah yang telah Allah tentukan terhadap sesuatu yang diniati ya. Sesuatu yang diniati itu akan Allah berikan pahala akan Allah berikan sesuai dengan niatnya yaitu al-minnah ya. Anugerah dari Allah agungnya nikmat dari Allah wal fadlih dan keutamaan jadi kalau sudah langkahnya menata niat seperti ini maka nanti akan berada di dalam bimbingan Allah wa'lam lan werwa sapa sira annahu ing sak temene kelakuan la yasluhu iku ora patut at-taqarrubu apa peparek ilallahi maring Allah bima angin kelawan barang syara'ahu kang nindakaken atau kang ngelakoaken sapa Allah hu ing ma ala lisani rasulihi ingatasi lisani utusani Allah minal faraidi saking piro-piro fardu wan nawafilih lan piro-piro sunnat ketahuilah bahwasanya at-taqarrubu ilallah mendekatkan diri kepada Allah itu tidak layak kecuali apa yang telah disyariatkan oleh Allah melalui lisannya utusan-utusan Allah yaitu yang berupa fardu kewajiban
kemudian yang berupa kesunahan. Jadi yang layak untuk diniati bertakarrub kepada Allah itu adalah sesuatu yang telah disyariatkan oleh Allah melalui para rasulnya, yang isinya fardu-fardu, yang isinya sunnah-sunnah. Wa qad tu'athiru, lan terkadang ngelabeti an-niyatu apa niat, as-sadiqatu kang temen, fil amril mubahi ing dalam perkara kang wenang, fil amril mubahi ing dalam perkara kang wenang, fayasiru muka dadi apa amrul mubah kurbatan iku dadi peparek, min haitsu anna lil wasail hukmal maqasidi, saking sekirani sak temni iku kedue pira-pira pelantara, sak temni iku kedue pira-pira pelantara, hukmal maqasidi apa hukumi pira-pira perkara kang den sejo, hukmal maqasidi apa hukumi pira-pira perkara kang den sejo. Wa qad tu'athiru an-niyatus shadiqah, kadang niat yang benar untuk sesuatu yang mudah, sesuatu yang mubah, sesuatu yang dibolehkan, itu malah menjadi kurbah, menjadi sebuah ibadah dekat kepada Allah, min haitsu anna lil wasail hukmal masadid, dengan jalan bahwa seluruh sesuatu yang menghantar, yang menjadi wasilah itu memiliki hukum dari yang dimaksud, ya. Seperti keayyan wiyah, koyo wong, koyo yen to niat, ya. Koyo yen to niat sapa wong, koyo yen to niat sapa wong biaklihi kelawan mangani man at-taqwa ing kanggo pikuatan, at-taqwa ing amrih kekuatan, at-taqwa ing amrih kekuatan, ala taatillahi ing atase taat ing Allah, ala taatillahi ing atase taat ing Allah, wa bi ityanihi lan oleh nekani man ahlahu ing bojone man at-tasabbuba ing gawe sebab, at-tasabbuba ing gawe sebab, fi husuli waladin ing dalem hasile anak, ya budu kang nyembah sapa walad Allah ing Allah, Allah ing Allah. Seperti begini, bahwa lil wasail hukmal maqasid, bahwa yang menjadi perantara itu memiliki hukum dari apa yang dituju. Seperti orang niat makan tujuannya biar kuat melaksanakan sholat, ya. Orang sahur biar kuat melaksanakan puasa, ya. Jadi karena tubuh ini butuh makanan, butuh energi, maka ketika makan supaya energi yang tersalurkan dari hasil makan itu untuk supaya tubuh ini kuat taat kepada Allah. Satu. Contoh kedua, orang yang berhubungan dengan istrinya supaya memperoleh anak, ya, yang dapat beribadah kepada Allah. Jadi berhubungan menjadi tasabbub, menjadi sebab terlahirnya seorang anak dengan harapan bisa mengabdikan dirinya kepada Allah, bisa beribadah kepada Allah. Wa yustaratu lan den syarataken li sidqin niyati maring benderi niat, antakuna ayyakun apa yen to ono biha kelawan niat al amalu opo amal, al amalu opo amal. Faman muka tawe sapane wong ya tulubu iku nyupri sapa man
al ilma ing ilmu matalan kelawan umpamani wa yazumu lan nyunu sapa man anna niyatahu ing sak temeni niati man fi tahsilihi ing dalam ngasilaken ilmu ayyak malah iku yento ngamalaken utawa yento ngamalaken sapa man wa yu'allimah lan yento mulang sapa man fa illam yaf'al moko lamun ora nglakoni sapa man dzalika ing mengkono amal lan taklim indat tamakkuni nalikane ing dalem nalikane kongang minhu sangking dalik faniyatuhu muka utawi niyatiman ghairu shadiqatin iku ora bener. Kemudian wa yustaratu li sidqin niyah disyaratkan kebenaran suatu niat ayyakuna biha al amal adalah untuk bisa diamalkan ya. Setelah niat tujuannya hasil dari niat itu nanti diamalkan. Contohnya begini, orang yang mau ngaji mempelajari suatu ilmu dan dia punya azam ya bahwa niatnya itu untuk menghasilkan ilmu. Setelah ilmunya didapat, setelah sukses adalah untuk diamalkan, untuk diajarkan. Fa illam yaf'al dzalik inda tamakkun minhu faniyatuhu ghairu shadiqatin. Tetapi ketika orang itu tidak melakukan padahal sudah bisa ya, ilmunya sudah didapat ya, tadi niatnya supaya iso, supaya pinter, setelah pinter akan mulang, akan diajarkan, kok tidak dilakukan, maka niatnya itu tidak benar ya. Jadi kebenaran satu niat itu sesuai dengan apa yang diniati. Kalau niatnya ngaji setelah bisa akan diamalkan dan diajarkan, ya lakukan itu, amalkan dan ajarkan. Ketika tidak diamalkan, tidak diajarkan, berarti niatnya salah. Wa kaman lan kaya wong ya tlubu kang nyupri sapa man ad-dunya ing dunyo wa yaz'umu lan nyono sapa man annahu ing satemene man innama yatlubuha iku angin pastine nyupri sapa man ha ing dunya li ajlil istighnai krana arai sumugih anin nasi saking menungso wa tasadduqi lan sedekah alal muhtajin ing atase wong kang nyuprih wasilatil aqrabina lan nepung pira-pira sanak wasilatil aqrabina lan nepung pira-pira sanak fa illam yaf'al moko lamun ora nglakoni sapa man dzalik ing mengkono istighna anin nas indal qudrati nalikane kuwasa alaihi ing atase dzalik fala atharah moko ora ono labet iku maujud fala asara moko ora ono labet iku maujud li niyatihi kedue niyatiman. Contoh kedua, orang yang mencari dunia, dia dengan niatan mencari dunia itu supaya nanti tidak butuh kepada orang ya, biar cukup hasil jerih payahnya sendiri, ntar ke Malaysia, ntar ke Saudi, ntar ke Brunei, mau apa adalah untuk bekerja supaya tidak mengandalkan orang lain ya, supaya tidak butuh kepada orang lain. Kemudian niat kalau nanti saya sudah punya harta akan bersedekah kepada orang yang butuh. Kalau saya punya harta saya akan bersilaturahim. Saya punya Honda, mampu beli Honda, mampu beli mobil, mau kemana? Mau silaturahim, mau ke Malang, mau silaturahim ke teman-teman saya yang ada di Malang misalnya, ini dari Madura. Tetapi setelah dapat dunia, sudah dapat uang dari hasil bekerjanya, kok tidak dilakukan ya, punya mobil, punya Honda, cuma dibuat senang-senang saja, maka niatnya itu tidak benar. Fala asarul liniyatihi,
niatnya tidak berbekas, niatnya keliru. Wan niyatu tawi niat la tu'athiru, iku orang ngelabeti apa niat fil ma'asi ing pira-pira maksiat syai'an ing suci-wici, kama annat tathira kaya oleh sak temeni suci, la atharoh iku ora ono labet iku maujud lahu kedue tathir fi najisil aini ing dalem najis ain. Niat itu tidak berpengaruh melakukan maksiat. Nah, tak ada gunanya niat melakukan maksiat itu. Saya niat mencuri, ya nggak ada gunanya, ya nggak ada gunanya. Sebagaimana seseorang yang mensucikan ainun najasah, ya kotoran ayam, kotoran manusia, atau kotoran apapun mau disucikan, barangnya memang barang najis, ainunnya barangnya yang najis mau disucikan, ya tidak bisa. Wong tainya ayam mau disucikan, ya gak iso, ya sama dengan maksiat, ya maksiat diniati ibadah, misalkan diniati baik, ya tetap maksiat, ya, tetap maksiat. Faman mukotawi sapani wong wa faqo iku nyocoki sapa man insanan ing menungso ala ghibati muslimin ing atase ngrasani wong muslim, wadda'a lan ngaku-ngaku sapa man annahu ing sak temene man yaksidu iku nyega sapa man bidzalika kelawan mengkono wa faqu insanan ala ghibah idqala sururi ing lebuaken bungah ala qalbihi ing atini muslim. Kalau orang ya ghibah ngerasani saudaranya sesama muslim, nah dengan tujuan dia idkhalus surur supaya hatinya senang, fahuwa muqtaiman ahadul muqtabina iku salah sijine pira-pira wong kang ngrasani, ya maka orang itu termasuk salah satu dari orang yang ghibah, yang ngerasani, ya yang ngerasani. Jadi ada teman, ya ada teman rasan-rasan, ya ada dua teman yang sedang menghibah ngerasani teman yang lain, ya kemudian kok ada yang lain ikut nimbrung, ya ikut nimbrung. Tujuannya apa? Supaya apa namanya ya, supaya ikut merasa senang, ya ikut merasa senang. Maka ketika ia nimbrung di dalam rasanan, ya termasuk orang yang ngerasanan, ya. Waman sakatu tasapani uwong sakati ku meneng sapa man alal amri anil amri saking perkara bil ma'rufi kelawan bagus, wan nahyi lan ngelarang anil mungkar lan mungkar, wadda'a lan ngaku-ngaku sapa man annahu ing satemene man nawa iku niat sapa man bisukutihi sang kelawan menengi man at-tauqa ing reksa an kasri qalbil mubasyiri saking nelongsoni atini wong kang ngelakoni, saking nolongsoni atini wong kang nglakoni, fahuwa muqtawi man syarikuhu iku sekutoni man fil ismi ing dalem dosa. Kalau ada orang diam, ya tidak melakukan amar ma'ruf, ya tidak mengajak dalam kebaikan, ada kemungkaran tidak dilarang, ya dia ngaku diamnya itu adalah untuk menjaga supaya tidak tersinggung, ya supaya orang yang dilihatnya itu tidak tersinggung hatinya. Jika demikian maka dia ikut sama-sama dapat dosa karena tidak mau mengajak kebaikan, tidak mencegah dari kemungkaran. Wa idza ta'allaqat
Wa idza ta'allaqat lan tekarani gumantung an-niyatu apa niat al khabisatu kang jember wa idza ta'allaqat lan tekarani gumantung an-niyatu apa niat al khabisatu kang jember bil amali kelawan amal at-thayyib kang bagus afsadathu muka ngerusak apa niat ing amal thayyib. Kemudian jika niat yang buruk dihubungkan dengan amal yang baik maka niat itu dapat merusak terhadap amal yang baik. Wasayyarathu lan dadekaken apa niat ing amal thayyib khabisan ing jember. Nah, dengan niat itu menjadikan amal yang baik itu jadi buruk. Kaman contohnya kaya wong ya malu kang ngamal sapa man as-solihati ing pira-pira amal kang soleh wayanwi lan niat sapa man bidzalika kelawan amal thayyib tahsilal mali ing ngasilaken bondo wal jahilan pangkat seperti orang yang beramal baik tapi niatnya untuk menghasilkan menumpuk harta, niatnya hanyalah untuk mencari kedudukan maka amal baiknya itu menjadi rusak. Oleh karenanya fajtahid muka nemen-nemeno sapa sira ya akhi sedulur ingsun, karenanya bersungguhlah wahai saudaraku antaku yen to ono niyatuka apa niat sira fi taati ing dalam taat sira maksuratan iku melulu alab tiwa iwajahillah ing atase nyemprih dzati Allah. Karenanya bersungguhlah niatmu di dalam bertaat, di dalam taatmu itu semata-mata hanya mencari ridha Allah. Wanwi lan niyato sapa sira bima kelawan barang tata'atahu kang nekani sapa sira ing ma minal mubahati saking pira-pira barang kang wenang ala taatillahi ing atase taat ing Allah. Dan niatilah apa yang kamu lakukan dari sesuatu yang mubah melakukan sesuatu yang mubah itu diniati atas dasar taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Demikian wallahu a'lam.